Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom. Lata mulai ma parminggota tapaho marohata dia depan debata martangi yang naho maita. Amin. Tapuji matu atas ya buku ede nomor 40 alu ayat sada 1 ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia namano palangit dohot tanaon. Amen. Nunga tu budi hita sada poso-poso, dilehon tu hita sada anak, papetu abarana do sugot harajaon, jala bahenon na guarna, si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama, saleleng ni leleng na, raja ni hadameon. Endehon hamuma sada ede na baru di Jahoba, endehon ma Jahoba ali sandok tanoon, pajojor hamuma di tonga-tongani akka si pelebegu hamulian nai, di tonga-tongani saluhut bangso halongongan, akka nabinen nai, marsomba mahamutu Jahoba, marpahean na marhadohoan, akka hitir mahamu maradopon ibana, ale isini sadok tanoon, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Bethlehem, sai pinuji maguarmu nabadiai, alanaung ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu ho do hami sian haholomon tu hatiuron, jala dipadomu ho do hami na holang hian sian ho, gabe saur muse dohot ho, gok halalas ni roha do hami alani ini,
Sai jalo ma hamalotion ni rohanami, naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amen. Di Bethlehem no tubuh di tanah Ido siana mursyu upili rajaki Ido upili rajaki Sai nai ngaholong aku O ale Tuhaki Nang marsak lasrong aku Ikon lam tandai Olo ikon langgadai Tangian hamu patik ni debata, nadianetian patik parjulu, sahatu patik paonopon. Patik parjulu, audo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakupau, bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaomu, jala dang jadi sumanomu, manang aha nadi banua gijang, dohot nadi banua tongaon. Rodi nadi bagasan aik nadi toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna, ai hona uhum nado sugut akan namar sineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onomari ma ula hamu nasa sulamu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi isini hutani halape namangebati hutam. Ai dina onomari do ditoppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibahenido ubahen na dipasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapommu donatorasmu, asa martua ho jala lelek mangolu, di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon unang ho mamunu. Ido saatna rap mahita mangido gogo laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patik mi. Amen. Di dalam adui silang dituhani, semua
solo diriku tusi kepak surga pardalam Tato poti madusata tu adopane debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikko dalana asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubahin hupangido hami. Sai sudah tima toru-torum asa unang mangonai be tuhami. Sai sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asin roham. Sai pargugoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagan debata taringa tuhasani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi aka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak maho tuau ayau do sipaluaho. Hasangapon ma debata na digijang. Amin. Epistel di Minggu Tasadarion dienet sian Rom 17, Rom 16 ayat 17, 1 ayat 20, tajama secara responsoria di ayat parpudi di ayat 20, Rabhita Majaha. Huapoi mahamu akadongan jagahon hamu ma aka namamikasi parsalisian, dohot pargasipan mangalo poda naung ginuruhom muna jala pasiding hamuma nasida. Aida da tuhata Kristus dioloi nasida, butuhan nasida do, jala di pawototon nasida do akan naso uboto hajahaton,
Parite hatana sida nauli jalan natabo di pinggol. Ainunga tarbarita pangoliamu tu saluhutna, ido halalas ni rohaku di hamuna, alain nangma di rohaku marbisuk tunadenggan hamu, polin pasidikon naroa rapita, alai tibuma rosahan di debata pardamei sibolisi tutoru ni patmuna, idongani asni rohani tuhata Yesus mahamuna. Ima saatna, martua doakan atau mangion hata ni debata jalan na piopsa. Amin. Tidak kemaha persiatai songon nahina tedakon ni dongata saha porsiaon du sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu naso hatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima nani tubuhan di si Maria nagabe-gabean si Anton di Perbadia adorang sohabuhan, ido tuhata atau mau na bernit di panguhuman ni silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banutoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul siamun de bata Jahoba amanai, gugus tu dosani. Di simay bana pay mamulak sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi Perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato paniala Kristen ak na badia, doho dihasani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangolu sugot dagni halak naong mate, doho tihangoluan na sora suda. Amin. Dikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 28 Desember 2025. Bantuan Bencana Alam Sumatera tahap kedua. Tapatupa domuse papunguhon bantuan tu tahap paduahon, nani koordinir ni amang pendeta Tupal Sitio STH, dohot Ketua Dewan Diakonia Situa Bitner Siagian, dana na tapapungu di tahap paduahonon,
tapasahat langsung tu akan paling terdampak di daerah Tapanuli Tengah, jala adong do survei tu si. Tu bantuan tak padua honon akaruas ni huriata, boy do mentransfer tu rekening huria, HKBP Rawamangun Bank Mandiri, nomor 006 00 sia 270 45 sia onom. Manang dipasahat tu kantor sekretariat ni huriata, huria HKBP Rawamangun. Bantuan pakaian layak pakai dohot barang na asing nungata tutup. Open House HKBP, Senin 5 Januari 2026, dipatu pada Open House Eporus HKBP di Piaraja Tarutung. Jala Pandita Resort HKBP Rawamangun Pendeta Manapar M. Panjaitan Mandohote Open House. Jadwal Tahun Baru 2026 HKBP Rawamangun. Tapatupa do ibadah perayaan malam Tahun Baru, tolu hali ibadah, ima ibadah naparjolo, ibadah malam Tahun Baru pukul 10.30 marbahasa Batak, ibadah napaduahon malam Tahun Baru pukul 10.07 marbahasa Indonesia, ibadah napatuluhon malam Tahun Baru pukul 10.30 marbahasa Batak. Ibadah Tahun Baru di Patupa Kamis 1 Januari 2026 sahali ibadah marbahasa Batak. Asamardalan do tertib jala denggan acarata sude ruas nihuriai na nihimbau asamar pahean nasuman. Unang mamakai perhiasan na berlebihan, akaruas nama buak kendaraan asaboi ma parkir di gedung SMK 26, na niatur ni petugas manang nasapam. Ibadah sekolah minggu, permingguan sekolah minggu boi mata jaha di Harotas Tikting. Jemaat baru, minggu sadarion tajalo do gabe ruas nataba, ima keluarga baktiar mangatur manurung, Inang Kristin Anggriani boru pangaribuan, Rabdohot tolu halak yanakon nasida, Rosian GPB Paulus Jakarta, alamat Jalan Cemara nomor 10 RT 10 RW Pitu Kayu Putih Pulau Gadung Jakarta Timur, Wik Pulau Mas Kampung Baru. Tuhatta mana mama sumasu nasida gabe keluarga nadenggan di tonga-tongata, tarlumobi ma di joloni tuhatta. Namoding. Sada nadiari Selasa 23 Desember 2025, nunga jumolo modding salak ina, Bernadetta Atik Borusi Manjutak, umur 50 tahun, tinading ni amata Soni Siahaan almarhum, alamat Taman Kamboja nomor 54A, RT 008 RW 011, Rawamangun Jakarta Timur, Wik Rawamangun Sada, tuudean hari Rabu 24 Desember 2025 di TPU Menteng Pulo Jakarta. Paduahon na di hari Rabu 24 Desember 2025, nunga jumolo monding sahalak ama, Binsar Sihaloho, umur 70 tahun, hinabaluhon ni inata situaramen boru si marmata, alamat Jalan Keramat Asam nomor 40 RT Pitu RW 5 Utan Kayu Selatan Jakarta Timur, Wik Utan Kayu Kayu Manis, udianna di Bona Pasugit Parbaba Situkir Pangururan Samosir. Tuhatta mana mangalihon gogo dohot pangapulion di keluarga na tininggal honna. Pelian dohot akka udut ni buah-buah tajahama di Harotas Tikting, nang pinarade ni huriatta. Di pasu-pasu de batama akka barita masa dohot ulaun akka sipatu pota, bain sangap di guarna. Songoni ma Tikting di huriatta minggu sadarion.
Damini debatana sumurung siana saluhutna roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli di minggu dung ari Natal, natar surat di Pesalmen 105 mamuka masian ayat sada sahatu ayat onom, sonom madidok disi. Puji hamuma Jahoba, baritahon hamuma guarnai, pabotohon hamuma di tonga-tongani aka bangso aka pambahinan nai. Endehon hamuma ibana, palu hamuma parhinaloan upuji ibana. Marnonangi mahamu taringotu halongangan, akana binahen nai sudena. Tunggul hon hamuma guarna nabadiai, marlas ni rohama aka na mangalului Jahoba. Sisiri hamuma Jahoba dohot hagogoon nai, toktong ma lului hamu bohina. Sai ingot hamuma halongangan aka naong binahen nai, aka tada halongangan naong binahen nai dohot uhum, aka naruar sian pamanganna. Hamu ale pinopar ni si Abraham naposonai, hamu ale anak ni si Jakob, aka na pinilit nai, disido sahatna. Horas madihita amanginang. Jadi adong do hata pamuhai, molo martuba, yado molo kapar tarutung, pahai takas do martuba. Jadi adong do hata tuba songonon. Tangan do boto hoda amang ale inang, ujung nai majari jari da amang ale inang. Jong jong hami dison, jumolo hami marsyatabi. Selamat hari Natal madihita. Kira songonima edeni martuba molo lahoma muka tuba sadidok do jong jong hami dison jumolo marsyatabi pasahaton horas pasahaton hata lasni roha di nalaho tumangihon manang mabeki. Nang pe di tema mingguta manang guarni mingguta dung Natal guarni mingguta alai hot dope di baga satikyon dalam nuansa dakola nuansa alai tong dope taringotu barita Yesus Kristus nagabesi palua di bagasan jolma. Amanginang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus molorohi tamar minggu di bagasa tikyon jala tapahubuk harorota di parminggu onon paboahom ma sude na romar minggu sude halak na mamuji di debata halak na berbahagia. Amin. Iya, saya setuju. Saya setuju sesuai dengan firman Tuhan ini. Ketika dia datang beribadah kepada Tuhan, dia menunjukkan ngoluna berbahagia do di bagasan debata. Ala memang amanginang molo taida do di bagasan parngoluata memang hal-hal nabui mabahelas rohata di hasianganon itu bisa kita tunjukkan kepada Allah. Marhite aka pemujian, jala manang ise na di bagasan parngoluanna sai mamuji debata ibana, sai di patupa ibana ulau na denggan maradopo debata,
paida-ida hamu mangoluna hobar tu hatani di batana kidi odison lamardame ma ibana bahagia ma ibana, hatinya penuh dengan kedamaian, hatinya dengan kebahagiaan. Dang jupang halak naso mamuji debata di bagasa dame. Hola jupa kita hadameon, hola jupa kita kebahagiaan di halak nama muji debatado ibana. Ido ubahen amanginang, entah itu candu, entah itu seperti obat, dihilalahamu do. Molorohamu marminggu, molorohamu tu garejaon, molorohamu maredde di bagasta manang dia pe pamujian nata patupa di bagasta manang di huria, manang di dia pe hita patu pahon peribadahan seolah-olah candu dung mula kan nok kita sian garejon, manang dung mula kan nok kita sian parpunguan ni akka nama muji debata tahilala do tabba bahagia ta manang reteng dohita tormuruk dohita mula kena sia jabu. Ala marminggu hita jam 4, marminggu hita jam 6, jam 4 tungga hehe hita. Mula kita dijabu. Dang adong dape si panganon. Bahkan adong dape namodom. Pasti respon kita sudah berbeda ketika kita memuji memuliakan Allah. Jala dang hola berbahagia. Hapor siau pe lam togu. Hapor siau tape lam margogo hita mangadopi akana mason. Ido makana amanginang nang pe taboto di bagasta, nang pe taboto kareju dape hita di hari marsogot adorang so manutup tahun 2025 kita punya pengharapan akana romar minggu, akana roma muji di debata, sailam togudo haporsiona ganu pari ganu tiki, ai di boto ibana do ubahen na ro ibana mamuji debata, menguatkan iman kita kepada Tuhan. Jalan mula-mula kan nok kita sia garejon, kita dah orang-orang halakna siap menghadapi kenyataan di luar. Kita harus siap menghadapi kenyataan di luar karena apa? Karena ketika kita datang ke hadiran Allah, kita diarahkan. Apapun yang terjadi di luar sana, kita kuat hanya di dalam pengharapan di dalam Tuhan. Amanginang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus. Mau lihat ema di Natal nang tapes tahun. Jalomolo mangarajumi hita atar ahama hadiah na paling balga na heata jalo sia debata. Molo di suratto di bagasan akap bukuta manang di bagasan parnguluata hira ahama Tuhan na heahu jalo sian parnguluaku sian namenek ahu sahat tuna mangudang nuai hira ahama. Adong mana manuratono taringo tu pardalanan ningoluna siadak danak ibana jala dibereng noeng Tuhan mau lihat ema di Tuhan di pasu-pasuho dang husangka boy songononau dang husangka boy turau mangunonau molohingo do si hateoku mabahenau mekel jala tangis ra dang sudah hita sorang di Jakarta dang pitor di Jakarta kita. Dan bahkan saya mengimani hampir setengah cerita kesuksesan berasal daripada cerita kepedihan terlebih dahulu. Aka na tua-tua nami na mungkin dope dialami sipatuna nomor 32 ala itu hormot 35. Namardalan ibana 6 kilometer, 8 kilometer hola laho sikola. Na dialami aka bawa do biasa naon. Matobuk masalah warna siamun, matobuk masalah warna habirang, didukap na tua-tua nama siap bagas. Adong maon
nasopola, marsikola, songona kadonganna. Hola tamat SD, hola tamat SMA, manang hola tangadong pola di paborhat, alay di day ibana, pabahenan di debata, gabi di dokon ibana mau liate, tu debata, di bagasan nguluna. Totu sahali amanginang, manangaha penata jalo di bagasan parnguluata sian namenek hita sahat tunuaing alay dohonok kuma naubalga naheadi pasahat debata tungoluku nang tungolumu ima haluaon di bagasan Yesus Kristus. Mau liate boy hita madalani jala mau liate boy tajalo akapasu-pasu ni debata di bagasan nguluta alai dang sude nasibna dang sude masa sisongoni amanginang adong donuaing sahat tunuaing mulai ditada ibana manang mulai marroha ibana toy songono mau terus tadong perubahan bukan karena Tuhan tidak sayang. Bukan Tuhan tidak cinta kepada mereka, tetapi yang mau kita katakan adalah bahwa Tuhan memberikan hadiah Natal, kado yang terbaik yang pernah kita terima adalah Tuhan Yesus Kristus. Ido si Tuhan ya porsiau tamanginang. Molope adong dope sah di bagas hatikion nasipata umurang las ni rohana. HP sahat nama hita tu ujung tahu 30 sada. Olodo tagam rohana nian, tagam rohana marpungu. Manang liburan, sudah mai alani hamatean. Tarhona sehat, sahitope mulai tubuh au. Sahat tunuai ngadong. Tarhona marpahopu, maranak pedang, marburu pedang. Tarhona naik pangkat, karejo pedak kea, ditolak terus. Bahkan adong nadeba di PHK, ruas ni huriatta. Tarhona mar minggu gareja peso adong. Bohamo lo diperhadap katungoluta sonon amanginang atarbehado hita madok puji majahoba. Alaido gora-gora ni par pesalme di bagasa tikion puji hamuma Jahoba baritahon hamuma guarnai pabotohon hamuma di tonga-tonga niaka bangso aka pambahenanai hira-hira ahaman alaho si pabotohonokku Tuhan di bagasan portibion di bagasan ngoluku molo hola diriku pe soboi halason alai tabereng ma amanginang di bagasa turpukod di dokdo madok mauliate tu debata dang alana masa di ngoluta omanai kota ingot madok mauliate tu debata dang alana masa di ngoluta alai aha akana di patupa debata di bagasan parnguluanmu. Perbuatan Allah lah yang kita masyurkan, yang kita agungkan, bukan apa yang kita dapatkan. Dang sude madapoton ahana didapoton mi amang inang. Alai sude do madapoton ahana pinasahat ni debata di bagasan ngoluta ganuk marsada-sada. Semua tidak bisa kita dapatkan. Tetapi semua bisa kita terima dari perbuatan Allah dalam kehidupan kita. Ketika kita memahami bahwa Allah bertindak dalam kehidupan kita. Tak sude dapota. Mulo alani malama dapo do hita madok mau liate. Sona hudok konak kini tang boy manang ise pesahalak. Siak kamu mamuji debata. Molo holan alani nadapok tado sian hasianganon. Manang sian suhat-suhat ni kinerjata dinama ngolu hita. Ido pesalme di bagasa tikyon mangarahok kita songon pesalmen mangingot pardalanan ni bangsa Israel
Sahat na kaluar nasida siat tano Misir, opu nasida di Gora si Abraham, Ishak, doho Jakob, jala sahat nasida tu tano na pinar baga-bagahon nasida, tu nasida odo sasi tongna pengakuan iman yang paling luar biasa bagi Israel. Inilah pengakuan iman mereka dan Allah menyatakan dirinya kepada mereka sehingga tidak pernah mereka melupakan itu. Jalan molomar Paskah penasida, AHP hari raya ni bangsa Israel, saya diingot nasida do. Debatana paluar hon hami siatano Misir, jala diramoti hami di patadaho debata dirina bahwa Allah, akulah Allah. Ini adalah teologi daripada perjanjian lama. Allah menyatakan, Allah memperkenalkan dirinya kepada bangsa Israel. Sehingga molo didoko di badan Narobi, alania hado bangsa Israel, dia rahot terus memuji debata, saya toktong do didokon, debata patadaho dirina, merhite nama buan nasida, haruar siatano Misir, sahatu tanah Kanaan. Itu adalah teologi daripada perjanjian lama yang selalu diarahkan ketika bangsa Israel untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Napa dua hona manginang? Molo adong nadinggan natabahen. Memang molo sodidok maulihat itu hita. Agak acik dorohata teh. Ida teh ada perasaan kita tersinggung, ya wajarlah, kita kan manusia. Apalagi Allah dikatakan. Unang lupa hamu di pambahenan di debata. Dia rahot para pesal menodo, sotung mar lupa ho. Sotung so diingoto akka pambahenan di debata, di bagasan parngoluamu. Ido ulau nama saibalga, na pinatupan di debata, di bagasan parngoluamu. Karena apa? Ketika seseorang memuji Tuhan, ketika seseorang memuliakan Tuhan, sebenarnya Allah senang atas pujian, Allah berkumandang atas pujian itu, dan ini merupakan gambaran naso dihalupaho kita do debata. Ayo do kana manginang, kan kita ingat Tuhan. Kenapa kita beribadah? Kita mengingat Tuhan. Karena kebaikan dan kemurahannya, kita selalu disertai. Atar songonodo sederhana majo. Jangan-jangan, mulai dong ruas ni huria, dang marminggu di HKBP Rawamangun, dang marminggu di huria na asing, ala olo do sipata ruas ni HKBP Rawamangun, marminggu di huria na asing, tikinatal maan norrona sida sudah itu son. Aido kada kasiata kita kan, najamonom tiki tong doda kasiatan. Jangan-jangan akajol naso Roma muji debata, nang lupa donasida, akan nabinahen ni debata di bagasan parngoluan. Siak godang napan di patupan ni debata, di bagasan ngoluta alai ngeri. Ya dong ngeri do kan. Molo lupa itu debata. Apalagi hita halak Batak. Molo atar bais manang atar lupa tuakana tua-tua. Tuna pagodang-godakon molo huingok sude lo jami amang lo jami inong. Ima edeni akan aburju. Manang adong madok edeni akan aburju. Burju mi dainangi. Dang tarlupa honau. Enak. Ba molo burju among na burju inong na diingot haburjon na. Ba diulaho manadingkan. Alay manang ise na makalupahon na tua-tua na. Manang ise na so olo mangingot pambahenan niyaka damong na manang idong na. Bato tu marsa dorohani among na. Marsa dorohani inong na.
Atar songonima de bata molo be dang roh hita mamuji ibana, dang adong be hita roh marsomba tu ibana, hira atar songonima rohani de bata maradoppo kita nang lupa do bang sokon, nang tarpodom do nasida, na tu dia do nasida, lunga sadia leleng, sai hupaima di parmingguon, biasana di sido hudulan na ena. Nang tu dia matehina. Alakan hita kan ruas ni huria HKBP, olo do songoni, kami padita molo sono katal tak do sude, molo hudul hita sahali, boy do sahali di son, alai molo nunga 5 hali hudul di situ terus berarti di sini nama hudulan na saliling au di Rawamangunon. Apedang tarida bian noni mana, batang tarida manon, ini nama bah bereng jo Roma situa, bereng jo tempat hudul mina, boaina, ai boha adong rabang di si, bayas jo, ai dang adong naulo hudul di si jol maina. Nah somal si patah hudul di si mamuji de bata, ala itu dia ibana nuaing, nang dihalupa hodo aka pambahenan di debata di bagasan parnguluan na. Haci do memang si patah molo na denggan nata patupa maradop podongata. Alai dihalupa honi bah kadang di boto madok mau lihat itu hita haci doro hatta atar songonima halak. Nama kalupa ho debata dang diingok bede bata ala nunga hacit dihilana manang nunga denggan dihilala ubahen padauhon lakana sia tonga-tongani huria jalahamu pe aka anakon unang lupa hamu ditu hatta unang lupa hamu di huria ay tabereng doa manginang paroh kamu mak ise doa kana mago sia parpunguan ni halak Kristen na parjolo beta asing parjolo de bata molo nunga di paholang lakana sian huria manang sia Tuhan mago namon na paduahon sian keluarga molo dong anak kota na maliali Moladong anak kota na maliali, sotung madau nasida sia kuria, sotung madau sia nasida sian keluarga manang para, manang anakna, manang omakna sian omakna, maksudnya margani omakna dohok margani bapakna. Molo nunga madau jol masia kuria, manang sia Tuhani, manang madau jol masian keluargana, danga dong be di boto studio. Alai saleleng disi hita, saleleng taingot huria, saleleng taingot keluarga tadang mago hita. Tu dia pe hita dang mago hita, molo taingot do debata. Alai tabereng mak. Siapa yang tidak mengingat gereja HKBP Rawamangun ini atau mengingat Tuhan, dia akan hilang dari peredaran. Entah kemana dia kita tidak tahu. Tetapi dulu ya lupa bahwa Tuhan pernah memberkati dirinya dan diri kita. Napatuluhon. Amanginang sudedo nake kubereng maridde ditiki edde parjolo sahatu edde naparpudi. Adorang sojamita. Alerong do nake kubereng tong nahola nasisip. Sia pulusia persek kubereng naki maridde do. Alay saya hunik ko nakiko tata puson adorang somarjamita moloi bereng autor nikko sonon. Sia pulusia persen maridde do sude. Omma taddani halak nama muji de bata. Moladong rotu gereja dang maridde ibana dia tidak memuji Tuhan. Sia dia do boto okku memuji de bata hamu sian soarata. Oh ya mak, hupuji do debata Tuhan asal masa tabi unang na sobo hita maka taida marede nang pekan sude do madokkan halak batak na malo marede molo ditarik situa puji hamu aleng bagaimana puji hamu jauh batutu nah kan halak batak malo do marede aleng nang pe songni suara na marede alai ditarik do tong songni sagugu-gugu nah. Dari mana kita tahu orang memuji Tuhan? Kita mengungkapkan ekspresi kita bahwa kita sedang memuji Tuhan.
Maredde hoida puji Tuhan itu, ma ibagas roh aku puji do Tuhanin. Martangiang manang maredde. Ala didok dibagas satu kon maredde mahamu mamuji debata dohot patu begehon turi-turion manang napi natupan di debata di bagasan ngolumu. Dua didok di son. Napar jolo maredde napa duahon baritahon akan napi natupan di debata di bagasan parangulamu. Asal ma unang parbarita ulok. Parbarita ulok ngasa jok-joknya kudok konon. Ay parbarita ulok ko kudang do malobi-lobihi doho manabay nakido ba mabuat kopi ang nai ulok ijo itu kan segininya sebenarnya paling balga nasa 2 jam pelhom mara ulak hijau dia kan hijau warna tinggal di kopi dia. Aku tersonggo tahu bahwa naki mamuti kopi ang adong ulok na pola bohain na inna songno tua wena nasa dia ulok nai nasodo neko wih naki si Johnny pola ibursik ulok gimana ina wah pola mana tang holan ibursik ngaka luar anai siapa mangane bursik na ina pola mahua ibana tang mahuan yan alai ngaka luar bursik na ina nasa dia uloki nason ina sahak matu parpunga di huta. Woi, foto hamu do barita mulak nakin ni si John ni si ladang. Wah, lau dipatok ulok may mana. Wah, nung ngahona babani ulok itu tanganna. Jala ulok nai belga nason. Wah, waduh ya teh. Utung ma dakko nai mana teh dan iba nginginain. Lama muse tu onan ay berita informasi di onad do si pata gudang dapot tu 3 tu pokan ibu tamu dah mahua ido anak ni si rumah horboi burusia halohoi di pato ulok do bahinna boha ido hona di tangan naina nasa dia uloki nasobel gani uloki do bah oda pehe aina ape nasodo ulok hijau nadong di kopi hanya segini. Boy do pabuamu akan nadenggan na pinatupan di debata di bagasang ulumu alai unang tabay unang orui akan na pinatong mima pabuahon di bagasan ngulum. Jadi manginang na natalon adong do sahalak na tua-tua hubereng majoy nangi adong do di somanang daong. Dang adong. Di telpon maau. Horas samang padita ina horas inong neko. Roma jono kotu jabuk kudahina olo ropeau jampiga maro lomom jampiga pero ina Roma tu jabuna dung rau tu jabuna hudul mau tu jabunon dung hudul lau dicerita hom masude mulai siada danak sahat tu akayana konna sahat nuaing di Jakarta holat ceritana dohu bege narohakum imalas ni rohani akana tua-tua. Semua dia ceritakan, tanga dong pola. Au padita rumah horbo nah wala boru regar, tinggal hudi sidah manik di sodo melayani, tak ya pola. Alai mulai roau di pabuhoni mana ma, sude akka pambahenan di debata, di bagasan nguluna, mulai sian nama ngulu ibana, marroha, mangoli sahatuna sahatu Jakarton, adong jabuna, denggani anak kona sikola, marpahopu, bahkan tak kalau marpahopu bagaimana, marnini mana, itulah dia ceritakan. Menceritakan kemurahan kebaikan Allah dalam hidupnya, dan demikian juga kita. Baritaho kamu ma akan nauli nadenggani aka amanginang, unang say toktong doko kamu angguau gudang do utakku. Ay kasih patamolo hita mark cerita dok tudong hatta toridok kodok, mertua hamu bah angguau do bah, gudang pengeluar aku na toracik dok. Kalau si patadang tabubi mark cerita. Apa maunya ya? Minjam ya, menangnya mah. Ujung-ujungnya minjam ya. Ay kasih patahita karena sotapaboa do akan namasa di ngoluta. Napait naparir adong do di ngoluta. Alay say jojo do hita. Unang madiboto dongan akan napaiti napariri. Alay tumagom ma akan nadenggan tapaboa. Akan napinatupan di debata di bagasan ngolukku.
kasih patah molo songoni hita tor mardala petorino do. Mahua ho torni ngomakan. Aido enna. Tadana tor molongay na mardala songonon. Napabuahon arsa na morana rohama. Ale molo rohita, ganup rohita, tajalang dengan wajah yang senyum, manangaha penamasa di ngoluta di rohata dan pola di boto jolma, alai pabuaoku debata na burju di bagasan ngoluku, ido sai toktong pabuaboku, dan pola boton ni halak, molo pemarsahi tau, molo pegodang ragam ni akahamaula di tonga-tonga ni ngoluku, keluargaku uloku, alai halak marhite haroroku, ikota daun nasida, debatana burju marhite ganup makatayau, ganup makulingau. Lain hal molo di suku nate. Buado sahimi, buado anak komi, akan olo si patata tutupi do kan. Buado sahimi natu hita atoy mak. Aku na holat toy dokon nama. Baru molo ngali dok songoni ala merasa hita dongan na tapa buah mak. Alai sai tok tong ma aka nadinggani tapa buah. Songon pabuahon kita ini sedang memuji, memuliakan Tuhan dalam bentuk memberitakan firman Tuhan. Nah parpudi amang inang. Memang atar daudo hita atau mungkin kita gagal mengucap syukur kepada Tuhan karena kita menempatkan harapan kita kepada dunia, bukan kepada Tuhan. Molo sai pakiri mota, hola tu pencapaian target nilai obsesi. Odo si bata mabe kita, dau siapa mujiat tu de bata aka amanginang. Kita punya target. Targetnya tahun ini seperti ini, tapi tidak dapat. Dan kita sering sekali meninggalkan Tuhan. Targetnya kita ketika kita bekerja maunya dapat seperti ini. Sehingga ketika target itu dapat kita bersyukur kepada Tuhan. Tapi kalau targetnya tidak dapat, tidak bersyukur. Jadi tempat pelayanan kami sopak do betani 2 musim. Jadi musim panen. Jadi saya adong do tokata ni ruas sotorus. Molo gudang panen nator di bawah moni boras 2 kali 7 pedito. Tordung di bawah, tor ditukam, bup, ina sone. Malihat mamang, ina. Gabi dona niula, nyoma, tua mangina. Baru teroma, tahu berikutna, ala songonna, dan gabi tor ibu ama tadok non, tadok do ibu ama satu ba. Nyoma damang padita, ina, las maroham, openahu pasahat, aibuani, ido, yalang turu-turu do ba, ina, yalang turu-turu. Haumakku enna jaladang pola gudang pabuana dia ma ama mabotu dapurin atau ibu mah dapur iban ma tu kaling tu tempat panipanapurasi. Memang kalau target yang mendasarkan kita mengucap syukur acap kali itu hilang bahkan tidak ada. Tapi ketika kita memahami bahwa pengharapan kita letakkan kepada Tuhan, nang haleon, nang gagal bahkan marsahid, sude naposo, sude dak danak, rodi nama tua, marulopolo mamuji pasangapo debata di bagasan nguluta. Ido ubahin amang inang, saya katakan tadi di awal, pasti amang inang adalah orang-orang berbahagia. Karena amang inang adalah memuji Tuhan. Karena apa? Karena orang yang memuji Tuhan sebenarnya itu adalah yang telah kuat pengharapannya. Bahkan di dalam Alkitab kita ini juga dikatakan, halak namar lasni rohama nama muji debata. Alani ido, tolu latihan dihita taringotu firman Tuhan ini. Yang pertama, latihlah dirimu mengucap syukur dan berterima kasih dengan ekspresi sekecil apapun. Latih mangulum madok mauliate tudongamu nang tu debata melalui ekspresi. Ucapan syukur itu harus diekspresikan. Mana ekspresinya? Sona kai klanikan. Ay molo sodong do ekspresi na manangaha. Tang madok mauliate. Manang aha penata jalo na dinggan maradok pon nguluta siad dongata nang siad debata. Tunjukkan rasa terima kasih itu dengan ekspresi. Napa duahon?
Belajarlah dari hal-hal kecil. Belajarlah dari momen-momen kecil yang membuat diri kita merasa beruntung, merasa berbeda. Jadi adong do di sone nama melihara bunga kainang moli jauh nami dang adong bunga pelihara ala tinggal hami dang adong tempatna di jabu nami bunga ijul jam nami alai bere kamu akai natai moloholat martubur pe muti ni bungai. Oh Tuhan, kainai natodo sai poto mon terima kasih dang nasi panggaron asing nasi panggarod dah ai name me doi alai belajar dari hal-hal seperti itu, momen-momen kecil, tapi itu berarti dan membuat diri kita bahagia. Napa toluhon napar pudi. Belajar dari suatu sulit, dari hal-hal yang sulit, dari hal-hal sulit ini kita pahami bahwa Tuhan selalu campur tangan dan kita mampu untuk berterima kasih. Amin. Martang yang mahita. Jehovah di bata amanami, madok mauliate dohami tutu, diaka napi natupam di bagasan ngulu nami, nangpe humurang dope na di bagasan rohanami, dangtuk dope gogon nami, saya dong dape na solot di bagasan parnguluan nami, alai dang makurangi lasni rohanami, mamuci pasang apoko di bagasan parnguluan nami, alani Tuhan. Sai ajari hami ganu pari, mangingot, madok mau liate tuho, nang tua kadungan nami, akan adenggan napi natongomu tu ngulu nami, asa marlas ni roha, asa bahagia hami di son, dohot las roham di atas ni puji-pujian nami. Tuhan Jehovah di bata amanami, pasu-pasu ma aka amang inang ruas ni huriam, naro marsomba tuado pamu marhite parminggo namion. Pasu-pasu nasida di ragam ni ulaon pakobasion nang pardalanan na asa margogo nasida tarlumobi di ujung ni tahun 2025 on. Dang sikop sude na di bagasa roha pikiran nang ulaon nami. Alai tuhoma tu pasahat kami Tuhan. Padau masya kami padileleon parungutung-nguton. Alai tu magoma debata hupuji hami di bagasan paranguluan nami. Tuhan Jehovah debata amanami, marsogot mulak borhat mahami tuaka ulaon pakobasion nami. Adong na marubat, adong na mulak tuhuta, adong na mamuhay aka ulaon rekanan bisnis dohot akana asing. Tuhan joloani lakani ruas ni huriam asa di bagasan pangaramot yomu. Tuhan Jehovah debata moladong pe na tua-tua manang ianakon nasoboy marpungu rap dohot na torasna di tahun 2025 manalpuhon sahat tu tahun 2026 unang sumurut las ni rohana alai diingot ma debata na burjo na parmudu-mudu ngolun yakana toras nang akka dakdanak moladong marsi taonon nasopola huboto aha hami iboto hami aha si taonan na Tuhan, tunasida matangyangon, margogo manasida, tarapul manasida, jupang ma lasni roha nasya debata. Tua kaamang inang nang ruas ni huriam na marsahit. Sotung pujung roha nasida Tuhan. Di bulan-bulan Natal, dohot akhir tahun, debatado madaw ni nasida. Say maluma, mardame manasida. Jala diingot ma debata. Ima nyonya pangaribuan boru si hobbing. Tepesi lalahi, ersifak pahan, hasudungan hutahayan. Nyonya sianturi boru si hotang. Briel sianturi, nyonya tambunan boru pasar ribu. Nyonya siburian boru huta barat. Parulian rumah horbo. Oli persimamora dohot akana asing. Tuhan asima roham dinasida. Nang huriam HKBP Rawamangun. Dia kaulaun pakobasion nami. Sangap hamuliom ma di goarmu. Ibagasa Yesus Kristus martangya kami. Amin.
Mari dehita papasahat peliata. Jong-jong mahuta. Sai song dangi marohaku, ale Tuhan Yesus asa doa tawaruli di hatu bumi. Asana pandide bata, las dame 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 mari joma. Ali debata amana mina di banua kicang. Hodo haroroni saluhu sileho-leho nadengga doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masya nani leho mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hopar hasya kami pelianon. Pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Alea manami na di banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di banu tongosong na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosan hami songo panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togi hotu panghujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondakot Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasor homa, damena tuton dim. Sa